Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami ucap syukur untuk waktu ini. Kami berdoa Engkau akan memberkati kami melalui firman-Mu. Dan kami berdoa biar Roh Kudus-Mu menjadi cikgu kepada kami Tuhan. Mengajar, memberi pemahaman dan membuat kami untuk mempraktikkan firman-Mu. Berkatilah kami daripada yang tua, yang paling tua sampai yang paling muda. Sama-sama kami akan mendengar dan mempraktikkan firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Hari ini kita akan melihat satu tajuk yang dinamakan dari apakah yang boleh kita ambil sebagai teladan. Ini adalah tentang kisah para rasul pasal yang 9, di mana teladan itu saya percaya sangat penting. Siapakah yang menjadi teladan dalam hidupmu? Baik waktu kamu masih kecil ataupun sudah dewasa, sentiasa kita akan memandang kepada seseorang. Either kita mengidolakan mereka, kita mau belajar daripada mereka atas apa yang kita sedang lakukan ataupun apa yang kita mau lakukan seperti mereka. Kita mungkin ambil poster, poster mereka simpan dalam bilik ataupun kita cuba mendengar, memberi dan menyanyi lagu mereka. Oi, banyak. Dulu-dulu ada lagu-lagu seperti daripada Ming Maizura, Azmi. Yang paling saya suka kalau Melayu, lagu Melayu adalah Jaina. Jaina Abidin sama Sira Majid. Wah, lagu-lagu mereka tu suka. Lagu hijau. Saya cuba menyanyi, cuba menari kepada mereka. Tapi tak, memang dia samalah. Memang dia samalah, cuba pun tak samalah. Apapun, ataupun kita cuba pakai kasut kah, pakaian kah, ataupun topi kah yang ada nama mereka, ataupun logo kumpulan mereka. Dulu saya suka main bola, saya cuba juga belajar seperti David Beckham, bandit like Beckham, ambil free kick, sepakan percuma tu, bukan penalty free kick tu. Oi, saya belajar. Jadi tiap-tiap kali kalau ada free kick dalam pertandingan saya ambil. Hebat tu. Banyak yang masuk, yang go. Sebab saya sentiasa aku belajar. Penny like Beckham. Tapi akhirnya masih dia sama dengan Beckham lah. Cubalah. Ada cuba juga. Kita juga cuba sekarang kita akan lihat anak-anak muda cuba memakai sama pakaian. Kalau dia pakai pakaian yang ketat, dia pakai pakaian yang ketat. Kalau pakai pakaian yang longgar, dia pakai pakaian longgar. Itu seluar pun. Ada yang pakai seluar itu tak panjang tak panjang, pendek dan pendek. Pakai stocking pun. Itu stocking kadang-kadang tidak. Ada pakai stocking. Ada stocking itu pendek, kecil punya. Nampak pun macam tidak pakai stocking. Jadi ikutlah. Kita ikut aliran itu. Kita ikut fashion itu. Make up pun sama. Sekarang dulu kan ada satu ketiga yang hitam-hitam begitu kan. Sekarang kasih warna sudah. Ada kasih merah-merah sudah. Macam menangis tu. Aku nampak perempuan ni, make up lah tu. Make up tu. Jadi semua kasih merah sekarang. Rambut sama juga. Dulu ada yang begitu. Kalau makin tidak teratur itu makin baik, makin hebatlah. Sekarang kembali lagi, ada sikit turun je macam tu kartun punya tu. Semua itulah. Orang pakai mana, dia pakai mana. Saya pernah ke satu gereja, saya nampak dia punya isteri kepada pastor itu, di churchnya banyak saudari, perempuan lah, yang macam dia. Terutama kalau saiz badan agak sama tu. Rambut pendek, waktu kalau pastor, isteri pastor tu dia potong gunting rambut pendek, semua ikut rambut pendek. Kalau dia tukar warna jadi mungkin coklat, dia semua tukar jadi coklat. Itu make up sama-sama. Sampai waktu penyembahan pun sama. Kalau dia angkat tangan begitu, wah sama semua tu. Kau nampak dari barisan pertama, barisan kedua, hampir semua sama tu. Kau pun dia tahu mana isteri pastor. Bagus kan tidak? Ada baik, ada juga ada baik. Daripada dia langsung tidak belajar apa-apa.
Ada yang tidak baik sampainya dia hilang identiti sendiri. Itu sebab pahlawan-pahlawan ini, orang-orang yang handaran yang hebat ini, penyanyi kah, pelakon kah, isteri pastor kah, pemain bola kah, ini telah hebat, tapi sekarang mereka pun sudah hilang. Mereka tidak kekal selama-lamanya. Siapa yang kita tak harusnya ambil teladan kepada, yang di mana teladan itu akan kekal untuk selama-lamanya, adalah dari Tuhan Yesus. Amin. Itulah yang kita akan lihat hari ini di fasa yang ke-9. Tapi ya, apa yang kita tinggalkan dari fasa yang ke-8 adalah memang kita sudah belajar kan, ada Saul yang beranaya. Kita lihat Philip yang penginjil, ya, di mana dia menginjili banyak orang, yang di antaranya terpengaruh Simon, dan juga lepas tu Yunak, yang daripada Ethiopia tu, Sita yang dari Ethiopia tu. Okey. Jadi apa yang berlaku kepada itu lepas itu, kota itu terus bertambah. Okey. Terus adanya banyak orang yang terima Yesus. Itu di fasa yang ke-8. Lepas tu di fasa yang ke-9, kembali kepada Saul ataupun Paulus, yang di mana dia masih mau beranaya, dan sekarang dia jalannya ke Damsyik. Saya percaya kita semua ni kami sudah tahu apa yang terjadi. Tuhan Yesus muncul kepada dia dan cakap dengan dia, oh, kenapa kau menganiaya saya? Siapa yang menganiaya kau ni, siapa? Akulah Tuhan, Tuhanmu. Okay? Jadi lepas tu dia sudah putar, dia bawa ke Damsyik. Ananias yang dipanggil untuk berdoa dia. Lepas 3 hari dia muncul kembali, dia boleh nampak sudah, dia makan, dia tinggal di sana di tempat ibadat, dan dia mulai khotbah dengan mereka. Ada yang mereka cuba, tak percayalah orang ni, bukankah dia yang menganiaya kita tu? Tapi masih dia buat begitu, dan lepas tu dia menimbulkan ketegangan itulah. Orang cuba bunuh dia. Hanya di sini katakan muridnya, adapun pengikutnya. Kita boleh bayangkan hanya jangka waktu yang pendek. Pengaruh Paulus tu saya percaya lebih jauh daripada Petrus sudah. Jadi dari sana pengikutnya turunkan dia dari satu pakur, dan dia dikangkapkan dapat membebaskan diri daripada pembunuhan itu. Dan lepas tu dia ke Yerusalem, sama juga dia cuba di sana khotbah dan cuba berbicara, tapi orang-orang di sana agak tidak percayalah. Tapi Barnabas yang datang cuba mendorong, apa yang terjadi kepada dia itu benar. Jadi lepas tu dia terus berbicara dengan orang-orang yang Hellenistic Jews itu. Dia membingungkan mereka. Ini sekali lagi mereka ini mau membunuh dia. Okay? Jadi orang-orang Yahudi yang berbahasa Yunani itu, mau bunuh dia. Tapi dia sudah tahu, orangnya sudah tahu, dan sekali ini mereka turunkan dia ke Kaisaria. Lepas tu dari sana dia kembali ke Tarsus. Ya. Jadi lepas itu apa yang terjadi? Bertambah banyak lagi jiwa-jiwa yang sesat. Banyak orang terima Yesus. Setiap kali ada yang begitu, pastinya ada satu kebangkitan rohani. Dan hari ini kita akan lihat apa yang terjadi mulai daripada ayat 32 hinggalah ayat 43, yang kita boleh lihat bahawa ada 2 perkara yang kita belajar mengambil teladannya daripada rasul-rasul yang mereka ikut teladan daripada Tuhan Yesus. Amin. Pertama adalah mukjizat. Mukjizat yang besar. Di ayat ke-32, pada waktu itu Petrus berjalan keliling, mengatakan kunjungan ke mana-mana. Dalam perjalanan itu singgah juga kepada orang-orang kudus yang di Lida. Di situ dapatnya seorang bernama Aeneas yang telah 8 tahun terbaring di tempat tidur kerana lumpuh. Kata Petrus kepadanya, Aeneas,
Yesus Kristus menyembuhkan engkau. Bangunlah dan bereskanlah tempat tidurmu. Seketika itu juga bangunlah orang itu, semua penduduk Lida dan Salun melihat dia, lalu mereka berbalik kepada Tuhan. Ini bukan kali pertama, tapi dia dicatatkan sekali lagi. Yang kali pertama kita lihat Petrus melalui kuasa penyembuhan, menyembuhkan seorang yang lumpuh sejak lahir. Lebih dari 40 tahun sudah. Ini baru 8 tahun. Dia sama juga menyembuhkan dia. Kenapa? Apakah teladan yang kita boleh belajar? Inilah teladan Yesus, di mana dia sentiasa melakukan, orang bilang PhD, Preaching, Healing, Deliverance. Ini adalah profesor ya. Kalau hari ini kita bilang PhD itu, profesor itu, doktor itu. Tapi Yesus ada secara rohaninya, dia lakukan preaching, healing, and deliverance. Berkhotbah, penyembuhan, dan juga pelepasan. Jadi di sini kita boleh lihat dari Matius pasal 4 ayat 23, Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea. Dia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil Kerajaan Allah serta melenyapkan segala penyakit, kelemahan di antara bangsa itu. Maka tersiarlah berita tentang dia di seluruh Syria dan dibawalah kepadanya semua orang yang buruk keadaannya, yang menderita sebagai penyakit dan sengsara, yang kerasukan, yang sakit, ayan, dan yang lumpuh. Lalu Yesus menyembuhkan mereka. Maka orang banyak berbondong-bondong mengikuti dia. Mereka datang dari Galilea dan dari Dekapolis, dari Yerusalem dan dari Yudea dan dari seberang Yordan. Sama juga di Matius pasal 9 ayat 35 hingga ayat 38. Demikianlah Yesus berkeliling di semua kota dan desa, mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil Kerajaan Surga serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan. Melihat orang banyak itu, tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan kepada mereka, kerana mereka lelah dan terlanda seperti domba yang tak bergembala. Maka katanya kepada murid-muridnya, tuaian memang banyak, tapi pekerja sedikit. Kerana itu mintalah kepada Tuhan yang mempunyai tuaian, supaya dia mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. Ininya teladan daripada Yesus. Dia mengeliling semua kota dan desa. Yang dia pergi, dia khotbah, dia menyembuhkan dan juga dia buat pelepasan. Sentiasa. Ini sebab dia lihat orang-orang ini seperti tombak yang tidak bergembala. Maksudnya, keperluan di luar masyarakat ini banyak sekali. Mungkin jiran kita, mungkin rakan sekerja kita, mana-mana saja. Apalagi sekarang masa pandemik ini, makin ramai yang ada di luar. Yang mereka ni perlukan Tuhan, mereka perlukan bantuan, mereka perlukan dengar Injil, berita baik, mereka perlukan penyembuhan, mereka perlukan pelepasan. Kita mau keluar untuk melakukan semua ini. Sebab teladan daripada Yesus. Itulah Petrus dia buat. Sampai pasal 9 masih dia buat. Ada penganiayaan dia buat. Ada yang ditolak masih dia buat. Jauh pun dia masih buat. Dia bukan saja berhenti di Yerusalem, tapi dia sudah keluar untuk melakukan itu. Sebab dia belajar daripada teladannya Tuhan Yesus. Amin. Jadi, apa yang dikatakan di Matius pasal 9 itu, tuaian memang banyak, tapi pekerjanya sikit. Kita harus berdoa supaya Tuhan boleh hantar lebih banyak lagi. Bukannya daripada satu kumpulan yang kecil. Kadang-kadang kita lihat diosis pun, ada satu kumpulan kecil sahaja yang melakukan ini. Yang lain tu tak payah. Sebab ada orang buat mah. Jadi apapun kita cari orang-orang begitu. Perkara kecil kita pun cari. Seperti kalau orang sakit kepala, berdoalah. Tak payah call reverend, tak payah call pastor. Jangan, kita boleh belajar sebab kita boleh beroleh kuasa penyembuhan tu. Tuhan mau kita melakukannya. Jadi kita boleh berdoa kepada anak-anak, adapun rakan, adapun anggota yang kita tahu mereka sakit, kita boleh praktikkan itu. Berdoa supaya kuasa penyembuhan atas orang itu. Kalau nampak hantu, nampak roh jahat, adanya roh jahat, jangan tunggu. Dalam nama Tuhan Yesus, lepaskan itu. Jangan tunggu, tapi nanti ya saya call pastor dulu.
Nanti 3 hari baru datang. Ya, kalau 3 hari itu, hantu itu mungkin sudah bersarang sudah di sana. Okay? Dalam nama Tuhan Yesus, malam kau jumpa kah, dalam mimpi kah, apa dalam nama Tuhan Yesus. Ada juga kawanku, dia sentiasa malam itu ditekan oleh roh jahat. Okay? Tapi ada satu hari, dia berdoa, dia bilang, dalam nama Tuhan Yesus. Hilang sudah. Dia buat cakap apa-apa hanya dalam nama Tuhan Yesus. Hilang sudah roh jahat itu. Okay? Kalau dia tunggu pastor baru datang, mungkin sampai hari ini dia masih di atas katil itu. Ya, kita boleh buat demikian sebab inilah teladan daripada Tuhan. Matius pasal 16 ayat 24, lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, setiap orang yang mau mengikut aku, dia harus menyangkal dirinya, mengikut salibnya dan mengikut aku. Mengikut jejaknya. Ini bermaksud kita ikut, kalau ikut dia, kita harus buat apa yang dia buat. Seperti kita ikut K-pop kah, apa pop kah, kita ikut pemain bola kah, kita cuba habiskan wang, tenaga dan juga belanja. Dah apa, yang penting saya mau macam dia. Kita ikut mereka. Ada yang dia, kalau cari cui sing bah, kau kejar bintang itu, mana saja dia pergi dia ikut. Dia pergi sana dia rela, ini yang saya dengar, dia rela letak jawatan, ambil semua simpanannya, ikut idolanya untuk keliling dunia. Mana dia siap, dia pergi buat konsert, dia ke sana sebab dia mau ikut dia. Hari ini tukar segala tenaga itu, tukar wang kamu, tukar apa saja masa yang ada. Untuk apa? Untuk Yesus. Ikut Yesus. Sebab kalau ikut Yesus, itu adalah yang terbaik. Yesus tidak akan berubah. Yesus akan tetap di sana. Tidak seperti ini, dia ikut-ikut, nanti tak suka sudah ikut yang lain. Tiba-tiba satu lagi muncul, ikut tu. Satu lagi muncul, ikut tu. Yesus tetap. Kalau kita ikut dia, kita harus lakukan apa sih yang dia lakukan. Amin. Itunya murid. Kita lakukan apa yang cikgu melakukan. Di Yohanes pasal 14 ayat 12 hingga 14. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya kepadaku, dia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang aku lakukan. Bahkan pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar daripada itu. Sebab aku pergi kepada Bapa, dan apa juga yang kamu minta dalam namaku, aku akan melakukannya, supaya Bapa dipermuliakan di dalam Anak. Jika kamu meminta sesuatu kepadaku dalam namaku, aku akan melakukannya. Amin. Kita akan buat sejak kalau kita percaya kepada dia. Kita akan lakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang Yesus lakukan. Bahkan kita lakukan pekerjaan yang lebih besar. Amin. Sebab Tuhan yang janji, dia akan berdoa syafaat untuk kita. Dan apa yang kita minta dalam namanya, dia akan berdoa supaya Bapa akan melakukannya. Amin. Jadi semua orang boleh. Katakan kepada diri anda, saya boleh. Bukan Malaysia boleh, tapi saya boleh. Dalam nama Tuhan Yesus. Saya boleh khotbah, saya boleh buat penyembuhan, saya boleh melakukan pelepasan ke atas roh jahat. Sebab Yesus yang suruh. Yesus yang berikan teladan itu. Dalam nama Tuhan, kalau kita lemah, minta sama Bapa supaya dia akan menambahkan anugerah, urapan itu kepada kita. Supaya dari kita semua, di mana saja kita ada, kita boleh lakukan pelayanan itu. Ini semua akan terjadi lepasnya pandemik ini. Kita akan lihat banyak orang yang mungkin sudah hilang kerja, dalam keadaan depresi, dalam keadaan terpelenggu sebab ada tabiat-tabiat jahat dan sebagainya. Mereka perlukan. Mereka seperti domba yang tiada gembala. Siapa yang akan keluar? Yesus katakan, mintalah sebab tadi pada Tuhan penuaian ini, hantar pekerja. Bukan saja pastor dan reverend yang keluar. Bukan saja pemimpin kelompok yang keluar. Semua kita boleh dipakai oleh Tuhan. Kalau anda mau. Amin. Poin yang kedua adalah mukjizat yang lebih besar. Bukan besar saja, yang lebih besar. Apa yang terjadi di ayat 36 seperti yang telah kita dengar tadi dari pembacaannya. Di mana seorang di Yobe, seorang yang bernama Tapida, murid perempuan yang berbahasa Yunaninya adalah Tokas.
Dia orang yang sentiasa menolong bagi mereka yang miskin dan juga berbuat baik kepada mereka. Tapi dia sakit, dia meninggal. Lalu murid-murid ini dengar Petrus berada di Lida. Jadi Lida di Yope itu agak berdekatan. Jadi mereka pergi menjemput Petrus. Petrus datang dan dalam nama Tuhan Yesus, Tabita bangunlah. Dari sana Tabita telah dibangkitkan dari kematian. Apa yang terjadi kepada itu di ayat 42, peristiwa itu tersiar di seluruh Yope dan banyak orang menjadi percaya kepada Tuhan. Sama juga, biarkah penyembuhan kah, roh jahat dilepaskan kah, khotbah kah, perandaian kah, isu pembagian makanan diselesaikan, apa saja, seperti saya katakan, setelah itu pastinya ada penuaian yang besar. Banyak orang terima Yesus. Ini mukjizat yang lebih besar sudah. Sebab ramai waktu itu percaya kepada Yesus. Sebab Tabita dibangkitkan dari kematian. Saya percaya ada jemaat juga, anda pernah dengar, adalah orang berdoa, orang itu bangkit kembali dari kematian. 3 hari kah, 2 hari kah, ataupun 1 hari kah. Apa saja kita tidak perlu meragu, sebab ia boleh terjadi. Saya cuba, banyak kali saya cuba. Di Indonesia, di sini kah, di KK. Waktu orang meninggal, saya cuba. Sampainya sebelum dia dikuburkan, masih saya bilang, oh Tuhan, kalau dia bangkit sekarang, pastinya orang-orang di keliling ini, mereka akan percaya Yesus. Wah, itu adalah penginjilan yang besar sudah. Tapi setiap kali berdoa, tak jadi. Tak jadi. Saya dengar ada, seperti saya katakan, ada orang berdoa yang orang mati dibangkitkan. Jadi hari ini, saya rasa itulah adalah satu yang paling mencabar untuk membangkitkan seorang dari kematian. Saya tahu ini bagi ramai mungkin adalah mustahil. Tapi di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Amin. Kita mau terus mencuba. Sampainya kita boleh lihat bahwa ini boleh terjadi. Saya tidak suruh kita pergi di mana-mana lihat ada orang mati kah? Ada orang mati? Oh yuk saya pergi. Kalau begitu, saya rasa itu yang undertaker itu semuanya ada hilang kerja sudah. Sebab orang mati kau pergi, semua bangkit. Wow. Nah, kalau ada, memang saya percaya itu boleh terjadi. Tapi kalau tidak, kita terus mencuba dan dengar arahan daripada Tuhan. Petrus, dia tidak memohon. Dia pun bukan bicara, ada orang mati. Dia tidak tahu tu. Hanya waktu itu diberitahu ada seorang murid perempuan, Tabita meninggal dunia. Dia pergi dan dia melakukan. Sebab dia ikut teladan daripada Tuhan Yesus. Dalam Injil catatan 3 kali yang tercatat di mana Yesus membangkitkan orang daripada kematian. Satu, Yairus punya anak yang di Markus pasal 5 dan juga anak kepada seorang janda di Nain di Lukas pasal 7 dan memang Lazarus kawannya di Yohanes pasal 11. Ikut teladannya Tuhan Yesus, Petrus melakukan mukjizat itu. Hari ini sama juga. Kalau kita boleh ikut apa yang Tuhan Yesus lakukan, pastinya dia akan melakukannya bagi kita. Malahan seperti tadi ayatnya, kita akan buat perkara yang lebih besar lagi. Amin. Paulus benar mengatakan, ikut dia, imitate. Kita harus ikut seperti dia ikut Yesus. Kalau perkataan asal boleh mengatakan bahawa berlakon, kau melakukan seperti dia, kau ikut jejaknya, ikut cara hidupnya. Paulus katakan itu. Ikut dia seperti dia ikut Tuhan Yesus. Saya dalam pelajaran sekolah teologi, memang waktu itu saya bertekad untuk mengikut Paulus, sebab saya boleh lihat
Yesus dalam hidupnya. Dalam pelayanan saya, banyak, ramai, sekurang-kurangnya 3 yang menjadi mentor kepada saya. Saya ikut cara pelayanan mereka. Apa siap mereka buat, cara mereka membuat pelepasan, penyembuhan, cara mereka mengajar, khotbah, saya ikut. Sebab saya boleh lihat Yesus di dalam dia. Hari ini, kalau kita boleh dapat mencari dan nampaknya seorang yang demikian, yang di mana mereka ikut Yesus, anda harus mengikut mereka seperti mereka ikut Yesus. Dari hidup mereka, kamu dapat belajar tentang Tuhan Yesus. Amin. Kau yang belum ada, carilah seorang. English bilang, look up to them. Kau memandang kepada mereka, ikut mereka seperti mereka ikut Yesus. Kalau sama-sama kita boleh buat demikian, bayangkan, semua yang dibangkitkan di gereja ini, kita akan lihat kebangkitannya pasti akan menjadi lebih besar. Kita tidak lagi bersandar hanya berganding, harapkan satu kumpulan yang kecil. Pastor kah, reverend kah, ketua kah. Tapi semua. Saya pernah nampak seorang anak kecil yang mungkin umur 7 ke 8 ataupun umur 6 saja. Semua orang berdoa untuk pastor ni, dia masih sakit. Tapi dia yang datang, dia berdoa, satu doa yang singkat, tapi pastor itu disembuhkan. Amin. Tuhan boleh memakai sesiapapun. Soalnya, adakah kita rela dipakai oleh dia? Adakah kita mau ambil teladan itu dan ikut dia? Memang kalau ikut Yesus ya, bukan senang. Di Markus pasal 3 ayat 20. Kemudian Yesus masuk ke sebuah rumah, maka datanglah orang banyak berkerumun pula, sehingga makan pun mereka tidak dapat. Waktu kaum keluarganya mendengar hal itu, mereka datang hendak mengambil dia, sebab kata mereka, dia tidak waras lagi. Dan ahli-ahli Taurat yang datang dari Yerusalem berkata, dia kerasukan Beelzebul, dan dengan penghulu setan, dia mengusir setan. English bilang out of his mind bah. Makan pun ada waktu. Ahli keluarganya tanda, ini orang gila sudah. Sudah tidak waras. Gila dia orang ni. Pelayanan yang begitu. Dia buat sampai makan pun tak sempat. Makan segala pun tak ada waktunya untuk makan. Aku tak kisah kalau orang bilang saya gila ataupun tidak waras. Demi nama Tuhan, aku okey saja. Sebab saya tahu kalau yang orang cakap begitu, itu satu pujian. Sebab demi nama Tuhan Yesus, saya dipanggil gila. Sebab nama Tuhan Yesus, aku pun tak kisah kalau orang bilang saya ini kerasukan Beelzebul. Sebab saya sedang melakukan sesuatu untuk Tuhan Yesus. Amin. Dan ikut teladannya memang akan mengundang satu perubahan cara hidup. Kalau hidup anda terlalu relax, macam tidak ada apa-apa yang terjadi, mungkin kita harus pikir dan menilai kembali. Adakah kita sedang mengikut teladan Tuhan Yesus? Amin. Ambillah teladan ini supaya sama-sama seluruh gereja kita akan dibangkitkan. Terutama dalam permulaan tahun ini. Kita harus bersiap sedia untuk menghadapi waktu habisnya pandemik. Kita bersiap sedia untuk membawa masuk penuaian itu. Malah dari sekarang pun kita boleh buat demikian. Kita harus seperti Tuhan Yesus, lihat ada yang mukjizat yang besar dan mukjizat yang lebih besar, di mana khotbah, penyembuhan, pelepasan roh jahat, dan membangkitkan orang dari mati. Inilah teladan daripada Tuhan Yesus. Adakah anda bersiap sedia untuk membuat demikian? Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami ucap syukur atas firman-Mu.
Kami berdoa Engkau akan kuatkan iman kami untuk melakukan firman-Mu. Ambillah segala rasa ketakutan dan kerisauan dan keraguan. Tapi kuatkan iman kami untuk percaya bahwa inilah caranya. Inilah teladan Tuhan Yesus yang di mana kami sebagai murid kepada Tuhan Yesus harusnya kami melakukan yang sama. Bapa kami di syurga, berkati gereja-Mu supaya gereja ini akan dibangkit dan mulai bertumbuh dan berkembang menjadi sebuah gereja yang sentiasa akan membuat dan mengundang dan membawa jiwa-jiwa yang sesat masuk ke dalam kerajaan-Mu. Kami serahkan semua ini Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin.